Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di video kali ini akan dibahas tentang obat herbal ya. Nah, ini obat untuk batuk pada anak-anak. Tentunya herbal dan tanpa efek samping yang sangat berarti atau efek samping yang bahaya ya. Nah, ini nanti akan kita bahas sampai tuntas. Simak videonya sampai selesai. Nah, selain menggunakan obat-obatan yang kimia, ini hadir juga nih obat batuk yang berasal dari herbal dan tentunya untuk anak-anak ya. Nah, ini berasal dari bahan-bahan herbal semuanya. Jadi ketika dikonsumsi aman ya, dan efek sampingnya pun sangatlah ringan ataupun sedikit. Nah, di sini akan kita bahas yaitu OB Herbal Junior. OB Herbal Junior merupakan obat sirup bersertifikasi halal yang berkhasiat untuk mengatasi batuk dan melegakan tenggorokan pada anak. Batuk merupakan respon alami tubuh untuk berusaha mengeluarkan zat asing dari dalam tubuh. Batuk seringkali dianggap sepele ya, namun faktanya batuk juga merupakan sesuatu yang mengganggu nih untuk kegiatan sehari-hari, terutama pada anak-anak. Anak akan menjadi rewel, istirahatnya terganggu, serta nafsu makannya yang menurun. OB Herbal Junior hadir dengan kandungan bahan-bahan herbal seperti jahe, madu, kencur, biji pala, dan daun mint yang mampu menekan refleks batuk sekaligus memberi sensasi hangat pada tenggorokan. Nah, ini indikasi atau manfaatnya nih ada beberapa juga ya. Yang pertama yaitu untuk meredakan batuk berdahak pada anak. Nah, khusus untuk batuk berdahak ya berarti. Kemudian membantu mengencerkan dahak dan melegakan pernafasan. Nah, caranya meredakan batuk berdahak dengan mengencerkan dahaknya sehingga dahak bisa dikeluarkan ya, jadi anak akan sembuh dalam batuknya. Kemudian menghangatkan tubuh dan mengatasi masuk angin juga. Nah, ini tadi adalah manfaat dari OB Herbal Junior. Komposisinya yaitu dalam 10 ml mengandung Zingiberis officinale rhizoma sebesar 2,2 gram atau yang kita kenal jahe ya. Kemudian ada Mentai arvensidis folium sebesar 2,173 gram atau yang kita kenal daun mint. Kemudian ada Phyllanthus niruri herba sebesar 0,5 gram atau yang kita kenal meniran. Kemudian ada Camphreriae galanga rhizoma 0,5 gram atau kencur, Citrus aurantifoli fructus 0,5 gram atau jeruk nipis, Thymus vulgaris herba 0,5 gram atau daun timus. Kemudian ada lagi Myristicae fragransis semen 0,25 gram atau biji pala, Glyceraceae glabra radix 0,178 gram atau akar manis, ada madu 0,2 gram. Nah, ini ada tambahan lagi nih sukus sebesar 20 mg dan ada Oleomentai piperitae 0,02 mg. Nah, ini tadi ya untuk komposisinya. Untuk dosisnya aturan minum anak-anak 6-12 tahun sebesar 3 kali 2 sendok takar, yaitu ukuran 1 sendok takarnya 5 ml. Jadi sekali minum adalah 10 ml ya, dan minumnya 3 kali sehari. Nah, jangan lupa juga minumnya harus sesudah makan. Serta ada tambahannya nih, bahwa obatnya harus dikocok terlebih dahulu sebelum diminumkan ya. Nah, seperti ini botolnya
Botolnya terbuat dari bahan plastik yang berwarna gelap, jadi aman ya, serta di kemasannya sudah ada sendok takarnya. Jadi sudah tentu pasti nih untuk dosisnya sudah benar 10 mili jika diminumkan kepada anaknya. Nah, ini tadi informasi tentang OB Herbal Junior, sirup yang berasal dari jamu atau yang berasal dari bahan alami ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.